Hola, buenos días. ¿Sabes lo que es el bruxismo? Si no lo sabes, el día de hoy te lo platicaremos. El bruxismo es un trastorno actual caracterizado por el apretamiento o el rechinamiento de los dientes. Desafortunadamente, la mayoría de las ocasiones, este es un padecimiento que es inconsciente y que es nocturno. Los pacientes amanecen con dolor de cabeza, dolor dental, dolor de mandíbula. Muchas veces pueden incluso ocasionar fracturas dentales y desgaste dental importante, por lo cual se necesita una atención directa e inmediata a estos pacientes. La forma de atención puede ser la colocación de un aguardo oclusal o un protector bucal para evitar estos desgastes. Desafortunadamente, los músculos continúan con esa contractura. Por eso, en la actualidad tenemos otro tipo de tratamientos. Otro de los tratamientos que nosotros realizamos es colocar una toxina botulínica. Esta toxina botulínica nos ayuda a disminuir la contracción muscular a través de la aplicación con unas pequeñas inyecciones en lo que es el músculo macetero. Vamos a mostrarles una paciente que tiene una hipertrofia maceterina, lo que le condiciona dolor de cabeza, dolor mandibular y dolor cervical. Si pueden ver, ella al momento de contracturar hace los movimientos de sus músculos maceteros y nosotros lo que vamos a hacer es colocar 3 puntos de toxina botulínica en el músculo macetero para disminuir la fuerza de contractura de estos músculos. Cabe aclarar que nosotros podríamos tener algunos riesgos si nosotros colocamos esta toxina por arriba de una línea de la sonrisa o por debajo de la porción cervical y podríamos ocasionar una parálisis facial. Atiéndete con un experto. Saludos.